Shalom. Mejuah-juah man banta kerina, ngawan perpulungen GBKP. Salam sehat i bas kami nari. Salam jemaat dewasa. Selamat man banta kerina ngawan perpulungen GBKP, 79 tahun GBKP njayo. Jumpa kita i bas perenungen PJJ minggu enda. Mari, senina ras turang, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, tergejap kal pengarak-ngarak ras pengkawalindu kerna perdalinen gereja kami GBKP. 79 tahun enggo njayo. Janah melala denga memang si harus radu ras kami ndahikenca, gelah GBKP tuhu-tuhu jadi GBKP si dewasa, GBKP si mereken pengaruh si luar biasa i bas perdalanen pelayanenna. Jumpa kami i bas PJJ minggu enda, kerina ngawan i perpulungenndu, er-PJJ i rumah-rumah, radu ras kerina anggota keluarga. I bas kami pebegesi kerna pengangkan kami katandu, Kam si hadir i tengah-tengah kami. Terpuji Kam, Tuhan, mulia Kam. I bas gelar Yesus reh kami man bandu. Haleluya. Amin. Senina turang, kekelengen ni Tuhan Yesus, mari sibuka Pustaka Si Badia, 1 Korinti bindu 2 ayat 13 seh 16. 1 Korinti bindu 2 ayat 13 seh 16, nina bagenda katana, "Dage, asum iterangken kami kebenaren pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si niajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si iajarken Kesah Dibata. Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, labo ngasup ngaloken kasa kai si asalna i bas Kesah Dibata nari. La ia ngasup ngangkasa, janah silang la nge e iakapna. Sabap arah cara pertendin nge ngenca maka si e banci iergai. Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna ngasup ia ertimbang kerna kai pe. Tapi la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Ia?" Tuhu, tapi i bas kita lit kap perukuren Kristus. Amin. Senina turang, saudaraku yang terkasih, tema PJJ-nta, dewasa kegeluhen pertendin. Malem ateta, meriah ukurta, Tuhan Dibata ncidahken keleng atena kempak perdalinen gerejanta. 79 tahun gerejanta enggo njayo menaken 23 Juli 1941. Amin pe ninta gerejanta enggo seh ku penjayo 79 tahun, tapi tetap denga nge seh ku bas paksa enda. Ya, i bas kerina perdalanen gereja, kita terus berusaha empelimbarui perdalinen gerejanta, seh maka gerejanta banci tuhu-tuhu jadi gereja si ngasup ngaturken dirina jine, si ngasup ngelakoken dahin-dahin pelayanen i bas hak ras kewajibenna alu erpalasken ku bas Kata Dibata. Jadi senina ras turang, mari sinin lebe piga-piga hal si harus jadi perayaken i bas gerejanta, i bas ia harus epelimbarui dirina, gelah kedewasaan e jadi kedewasaan si memang nyata, realistis, bisa diukur. Jadi, adi kalak dewasa dingen e, dia terukur, ya, Jadi la ngambang, tidak di awang-awang, ya, tidak hanya di dalam imajinasi. Bagenda kari ateku la bage. Tapi kedewasaan gereja itu, ya, muncul dan terasa di dalam kehidupan umat. Mari si jadi perayakenta i bas mabai gerejanta gelah tetap dewasa, ntah pe reh dewasana. E maka, reh tambahna nge persentasi perpulungen GBKP muat bagin si aktif ras proaktif, ya. Apakah i bas PJJ, kegiatan-kegiatan PA-PA, apakah i bas persadan-persadan si debanna i tengah-tengah gerejanta. Si peduaken, reh tambahna nge persentasi anggota GBKP ncidahken orat nggeluh i bas masyarakat Kristiani si banci jadi usihen. Ya, si banci jadi usihen. Si peteluken, reh tambahna nge beligan anggota GBKP muat bagin, tapi aktif ya, i bas diakonia, baik i bas lingkungan GBKP, bage ka pe di luar GBKP. Artinya bahwa kita tidak hanya memikirkan diri kita sendiri. Apakah spontanitas anggota jemaat enda teridah i bas kegiatan kemanusiaan, misalnya bencana alam, ada kemiskinan, penyakit sosial, ya, atau i bas paksa enda litna pandemi corona si sangana mewabah i tengah-tengah kegeluhenta, ya. Selanjutna, tambah nge beligan anggota GBKP, ya, secara profesional, ya, berwirausaha, artinya ahli di bidangnya dan meningkat. Tambah nge perbeliten gerejanta, subuk i bas usaha produktif gereja, ntah pe kontribusi jemaat. Jadi jemaat ikut mengambil bagian. Jenari ka meningkat nge, ya, pelayanan-pelayanan i bas layan Tuhan, ya, erpalasken katakanlah pembinaan si lit. Apakah meningkat cara berkhotbah, cara melayani, ya, cara guna banci ngelayasi ukur perpulungen. Jenari ka, apakah GBKP enda enggo ikut muat bagin, katakenlah, i bas memutuskan mata rantai praktek-praktek kotor i tengah-tengah kegeluhenta? Apakah itu termasuk, ya, politik, ya, termasuk juga penyakit masyarakat, narkoba, judi, ya, perzinahan, melala denga. Ntah pe, apakah, ya, enda pe banci sinen, jemaat GBKP enda enggo nge tuhu-tuhu kinitekenna e ku Dibata saja ngenca? Atau lit denga dibata-dibata si deban, praktek-praktek penyembahan berhala misalnya, jimat-jimat misalnya, pemanis, coles-coles, pelet, santet misalna. Jadi, enda pe perlu sinen si e. Jenari, kuga ka ia misalna kerna laporan keuangan i bas GBKP, subuk secara sinodal, klasis, runggun, ya, sektor, kerinana. Jadi, enda me harus jadi perayaken janah terus memang harus ipelimbarui. Karena kedewasaan itu selama hidup kan, dia tidak berhenti dalam kurun waktu tertentu. Ya, dia tetap harus bergerak, dia tetap harus bertumbuh, dia tetap harus berbuah, dan dia tetap harus semakin serupa dengan pemilik gereja, yaitu Yesus Kristus. Oleh sebab itu, saudaraku yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus, gelah gerejanta seh ku bas perayaken si nikataken kami ndai. E maka, erlajar kita, nina Paulus i bas nehken pengajarenna man perpulungen i Korinti, e mekap, ipeseh pengajaren e nina Paulus la alu kata-kata kepentaren manusia. Itu i bas ayat 13. Tapi iajarken alu kata-kata i bas Kesah Si Badia. Sebab i bas Paulus ngajarken perpulungen e, e me la kepentingenna. La kepentingan Paulus, la kepentingan kelompok tertentu. Tapi i bas ia ngajarken kata Dibata e, e me kepentingan Dibata. E maka i bas pesahsa man perpulungen e, e harus erpalasken Kesah Dibata. Adi nina Paulus me Galatia 2 ayat 20, "Bukan lagi aku yang hidup, tapi Kristus yang hidup di dalamku." Jadi ngajar ia, melayani ia, apapun konsekuensi yang dia dapat oleh karena pengajaran, oleh karena pelayanannya, dia tahu bahwa itu semua kan untuk Tuhan. E maka me jelas nina Paulus, "Hidup bagiku Kristus dan mati adalah keuntungan." Jadi, untuk si e maka nina, ya, jemaat dewasa harus ngaloken pengajaren erpalasken Kesah Dibata. Si ngajarkenca pe bage. Jadi si ngajarkenca ras si ngalokenca akhirnya sama-sama bertumbuh secara dewasa. Tapi, nina i bas ayat 14, ya. Tapi adi i bas kalak e la lit Kesah Dibata, maka pengajaren si dipeseh erpalasken Kesah Dibata, maka pasti labo angkana, janah si lang-lang kapna e. Cakapken kerna pembangunan gereja, si lang-lang e. Cakapken kerna kebutuhan budget pelayanan, ah, si lang-lang e. Cakapken kerna penginjilen, si lang-lang e. Ertina, la terseraksa, la teraloken. E maka adi iajarken erpalasken Kesah Dibata, si lang-lang kapna bagelah. Si sea-sea kapna muat bagin. Buang-buang waktu kapna buat bagin. Tambah dahin kurangi uang masuk, bage nina. E maka di jemaat dewasa dingen e, si ngajarkenca erpalas Kesah Dibata, si ngalokenca pe erpalas Kesah Dibata. Jadi, akhirnya gereja itu pun cepat mengalami pertumbuhannya, kan begitu ya, saudara, ya. E maka, ya, selaku kalak Kristen, selaku gereja Tuhan, ya, hilangkanlah, hilangkanlah keinginan-keinginan pribadi kita. Ya, karena ketika kita melayani atau ketika kita menjadi orang-orang percaya atau kita menjadi anggota gereja, di sana kan Allah punya maksud melalui kita. Ise kin kita maka Dibata kap memilih kita? Jenari iutusna kita, siapa rupanya kita? Hanya Allah tahu bahwa di dalam diri kita ada potensi, lit biak Dibata. Janah enda harus ikembangken. E maka, dalam perjalanan kehidupan pelayanan, ya, dalam kehidupan gereja, maka iajuk kita kerina, gelah kerina jadi jemaat misioner. Jadi, percepatan untuk kedewasaan gereja pun itu bisa tercapai pada saatnya nanti. Jadi, senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus. Kalak si enggo dewasa kinitekenna, gereja dewasa itu, ia ngasup ertimbang, itu kata ayat 15, kerna kai-kai pe. Ia ngasup ertimbang. Ertina bahwa dia tidak asal-asal. Dia tidak sembarangan, ya. Jadi, apapun itu ada pertimbangan-pertimbangan ilahi di dalam dirinya. Apapun yang dia mau lakukan, apapun yang mau dia kerjakan, ya, atau apapun yang dia hadapi, ada di sana pertimbangan ilahi. Dia masuk di dalam dunianya Allah, bage kap e. Semaka kegeluhenna, ya, kegeluhen si tetap encidahken biak Dibata. Sekali nari kusingetken banta, lanai aku si nggeluh, nina Paulus. Tapi Kristus si nggeluh i bas aku, nina. Jadi, bagem ia si niarapken si lit i bas gerejanta. E maka mari, senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus, i bas perdalinen kegeluhenta, amin pe genduari masa-masa sulit man banta kerina be bage, erkiteken pandemi COVID-19 enda, ya. Tidak ada alasan, ya, untuk berkata, "Bagaimana kami bisa bertumbuh? Bagaimana kami bisa semakin berpengharapan? Bagaimana kami bisa semakin berbuah?" Adi bagena situasi, ola bage ninta. Bahanlah situasinta, masalah si lit, perbeben-perbeben si lit, lembah kekelaman, topan dan badai, kalau saya bilang, itu menjadi nutrisi, itu menjadi pupuk untuk semakin bertumbuh. Artinya kita semakin dipacu, kita semakin tertantang, dan kita mau semakin membuktikan siapa kita sebagai anak-anak Allah. E maka i bas perdalanen kegeluhenta, perdalanen gerejanta, mari babai kerina erpalasken Kesah Dibata. Ola ukurta, ola beluhta, ola pentarta. Adi siban alu caranta betul, kita akan selalu mengeluh. Kita akan selalu tidak puas. Kita akan selalu mencoba juga mencari kesalahan orang lain. Kita bisa frustasi. Tapi adi sibabai aku Kesah Dibata, oh Dibata kap nuruh aku, Dibata kap makeken aku, e maka kai si kuajarken e, kai si kulakoken e, e kerina guna kemulian Dibata, e maka kai pe si jadi bas kita malem ateta. Kita percaya bahwa di balik semua, ya, masalah-masalah yang ada, Allah sedang memproses hidup kita, sedang memproses gereja kita, ya, sedang memproses keluarga kita untuk menjadi orang-orang yang tangguh dan kuat. Jadi senina turang, tanggung jawab kita bersama untuk membawa GBKP menjadi GBKP yang dewasa, jemaat yang dewasa, yang tahu tugas dan tanggung jawabnya. Itulah sebabnya, maka mari bersama-sama kita bergerak, terus menyala, jangan pernah padam. Sebelum Allah katakan selesai, jangan katakan selesai, dan mari setia sampai akhir. Karena Allah yang kita sembah tidak tidur. Allah yang kita sembah itu adalah Allah yang hebat, yang luar biasa, dan ajaib. Allah yang paling tahu apa yang terbaik, yang terindah, yang termanis yang boleh kita terima di dalam kehidupan kita. Senina turang, Dibata masu-masu kita. Sekali nari, selamat GBKP Njayo 79 tahun, dan tetaplah jadi pemenang, dan katakan kepada dunia, Allah kita hebat dan luar biasa. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu Tuhan, tangkas terang kataNdu, mabai kami, gelah kami jadi jemaat dewasa. Alu bage, maka harus aloken kami kataNdu e i bas kuasa Kesah Si Badia. La alu kepentaren doni, la alu kepentaren manusia. Alu bage, maka gereja si nipantekiNdu, perpulungen si nipantekiNdu i tengah-tengah doni enda jadi pasu-pasu kempak doni. Bujur Bapa, terpuji mulia Kam, serasa lalap, i bas gelar Yesus reh kami man baNdu. Haleluya, haleluya. Amin. Senina turang, Dibata masu-masu kita kerina, sampai berjumpa lagi di PJJ minggu depan. Shalom.